y siambr cryotherapy. Mae athletwyr yn defnyddio'r siambr cryotherapy I wella'r corff ar ôl gemau, rasio neu sesiynau hyfforddi caled. Mae'r tymheredd isel rili oer yn helpu'r corff I wella'n gynt. I roi syniad gwell I chi o ba mor oer yw'r siambr yma, tymheredd diwrnod arferol yn yr Arctig yn y gaeaf yw -34 gradd Celsius. Mae'r tymheredd yn gostwng I -150 gradd Celsius yn y siambr. Yn syml, mae cryotherapy fel rhoi bag o bees wedi ei rewi ar gyhyr poenus I wella, ond lot gwaith. Mae athletwyr yn defnyddio'r siambrau'n fwy erbyn hyn I leihau anafiadau, cael mwy o egni a helpu I wella cwsg. Reit, Lloyd, ti'n barod? Barod. Mewn â chdi. Bob lwc. Waw, dych chi'n gweld y stem. So mae'n mynd I droi bob 30 eiliad mwyn neud yn siŵr fod yr oerni'n hitio pob darn o'r corff. Dwi'n chydig bach yn nerfus am yn rhoi achos mae o'n edrych yn ofnadwy o oer ar hyn o bryd. 10 eiliad ar ôl yn y ciwb rhywllyd. 3, 2, 1. Ti'n allan Lloyd? Mae hwnna yn oer. Rili oer. O paid. Mae'n adegau mewn fyna pan chi angen rili fel bod yn tuff lan fan hyn. O, dwi'n gwybod sut dwi. Mae ddim yn dwyn. Mae ddim yn dwyn. Fi'n sy'n nesa. 3, 2, 1. A mae hi mewn. Mae'n edrych fel mae hi'n canolbwyntio ar hyn o bryd. Mae'n rili bwysig jyst I anadlu'n dwfn a I ffocysu ar anadlu. Chi'n gallu dweud bod hi'n rili oer nawr. O, fi'n teimlo'n dristos I nawr. 3, 2, 1. Mas o ti. Da iawn, Hels. Mae corff fi'n stingio. Ie? O cefn coesau fi'n stingio. A nes I dechrau teimlo llygad fi'n sticio at ei gilydd, a ti'n teimlo dan y masg y trwyn yn dechrau rewi. Dan. Ond, ie, ni'n gwneud y nawr. Hels, da iawn ti. Da iawn ni. Job done. Da iawn ni. Oedd hwnna'n ofnadwy o oer. Dwi'n falch bod ni wedi gwneud e nawr, ddw. A fi, dwi'n teimlo'n gret, ond dwi'n meddwl bod fi angen sôn na I gnesu, dwi'n mynd I ffeindio un. Syniad da. Aros I fi.